Makan Korea barbecue di sini cuma bayar 50.000, kenyangnya udah kayak all you can eat guys. Iya, jadi Bye Bye Galbi nih baru buka di Tanjung Duren. Gue cobain paket yang berempat nih. Isinya tuh banyak banget, ada rib eye, daging short plate, dan saikoro wagyu. Kalau buat kuahnya ada mie ramyun, sayuran, nasi, dan lengkap juga dengan pajon. Duh, ini tuh ya, dagingnya tuh super juicy, empuk, dan bumbunya tuh medok. Kita juga bisa tambahin garlic butter di atasnya kayak gini nih, biar tambah wangi. Apalagi daging rib eye-nya nih wangi dan juicy banget. Nah, sambil makan daging, ramyun gue juga udah mateng nih. OMG, makan ramyun yang masih mendidih kayak gini, enaknya tuh double guys. Terus makannya dipadu sama dagingnya yang tadi, jadi tambah nikmat. Oh ya, di dalam paket juga udah termasuk ocal loh, kalian ramein ya.